Ciao my dear aspiring professional profitable trader, I'm Almighty, today is Tuesday, April 30, 2019, today is the last month, last day of the month and usually on the last day of the month you have all big volatility or low volatility, so it's a very dangerous day and let me show you what I did my friend, well this is market profile of yesterday previous session yesterday we got a, trend up day then one hour before the opening we got this huge break as you can see and the important level from yesterday are this blue line here the value area low from yesterday and this red line here the value area high so on the overnight session as a session broke below yesterday's previous session low and then on the london session market stay between yesterday's range and out of the range and when we were opening today we opened just a few ticks above uh, yesterday previous session low and market broke strongly lower and the first trade that i do that i did my friend was to place 10 5 uh, pending sell order here on this rosuk short at, at one minute when i saw this big candle on the red color and also this all this huge sell balance on the first 30 minute candle from the opening Are at the second minute on the opening. My entry level is, is here, then market uh, rallied higher, so I moved my entry just on the rosso con this magenta dashed line. It is an important level from last Friday actioning. Okay, so market, as you can see, market executed my over the master process just one tick above the black line that is yesterday's session low, and my last target with five contract is two ticks above. The Light blue line that is the overnight low. And then I place a uh, target in the middle of this distance. As you can see here, now it's better the screen, the, the screen the, the scenario for you. And market what did my friend market spent two minutes here, but then went lower and took my first three target and then moved my stop loss from here, just break-even. Because also in the super dumb volume here you can see there is an LVn just here and unfortunately the market rally up and stopped me out the stop profit. but it doesn't matter because however I collected $137 of profit even this day that is the last day of the month that is most very difficult to trade. So my friend, if you really want to trade like I do or even better in future stock option markets, write your story now, I will send your story at the link below this video. I wish you big juicy fatty profits at every single trading session in your trading very soon ciao from almighty and see you tomorrow for the next profitable trade ciao